Pensi birta kelang arat do-an aphan nelihin pen kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Karbi Longri apharman lapen Karbi khei apharman keraikom dunji aphan pura Karbi People's Liberation Tiger mate KPLT pu risim kangtang asong kedamtang ningkan 2021 aningkan Arkoi niphai 8 arni mahang pathek ponlo. Karbi Longri ahavar monsam donangji lapen ingsamjin pen Karbi arat akar-i ahemprek India Constitution along ketok Article 244A Autonomous State, Karbi Anglong Autonomous Council along kacharibom lapen Assam rat pangri pen Central along kacharibom atum pen chingki chethan pen kapachun ponji pu ningthesi KPLT atum Monsam ahongjai along vanglo. Pini Arkoi niphai 8 KPLT ingdeng 11 amahang kethek arni Diphu 5 Mile Chutia Nala KPLT designation camp along katalon pon. Adap porphai 7 ra achitim apor KPLT amaiphu Ran Rongpi pen KPLT alama pangjar pon. Laso aphi KPLT klembangphu atum apran kedamtang atum aphan KPLT Defense Secretary Richard Dera pen karlitang atum aphan chikimo amilur kai pon. Lapen KPLT asong alam aputhak KPLT akongchunbang Lutichari Kangtang Bey pen lam jai pon. Arni kangsam porphai 2 apor KPLT headquarter designation camp along rat ameipi ingni pon. Pini ingdeng 12 Raising Day KPLT song mahang kethek arni. Pini Raising Day netum ingdeng 12 ketalon, ingdeng 11 pini netum talon longlo. Pen mesen me-et pensi pini netum pachun ponlonglo. Lapen nelitum pini kadokave solangdo arat aphan choningri pen kepachini alamthe ke lapu helo. Non netum prapjin pen sorkar pen kachingki chethanji alam mate lamdon isi dokji aphan netum non chesik bomlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong alangtum ta, alangtum initiative nang-enunsi, ardi nangpidunsi non prapjin pen netum si dok longji aphan isi abirta keme netum chelong ponlo. Apotsi halabangso ahut netum lamdon isi dokji ahut solangdo Karbi arat pen kaprek kaprek social organization punon, kaprek kaprek asong punon, nangcheram chedunji aphansi netum choningrilo. Lapen netum jongpon pen mathapon lahelo je Karbi Anglong monsam kedoji putangte Article 244A jongsi nang-implement pilo putangte, Karbi Anglong monsam dopo pusi netum kroipon lapen ning chethepon. Athema kaprek kaprek asong tame nangkeklang bom, pakeklem bom tame Karbi Anglong hemprek apharman. Apotsi Article 244A prapjin pen nang-implement piji aphansi Assam sorkar lapen Central sorkar aphan tame nelitum choningri ponlo pen hang ponlo. Si labangso kepachun ta prangji aphansi non Team Karbi Anglong atum tame nangcheram chetudunlo lapen ning chingsampiklo pen alangtum aphan tame nelitum ning chethethu voiphitlo je tovar bengan nangpipon kok kilo pusi nelitum ning chethelo. Pen alangtum aphrang, non langdamlo pulote Karbi Anglong kechari atum MP pen danglok CM atum anta me alangtum Hemprek apharman amang keman paphrang atum saidelo. Pusi ning chethe parpiklo, alangtum tovar abeng nangjap, nangbi belo. Si solangdo Karbi Anglong arat akar-i amang keman Hemprek Article 244A abang pachun vekpo pusi ning chethe pensi nelam thengton koklo. Kardom. আজিৰ ইংৰাজীৰ 8 জানুৱাৰী 2021 চনৰ আজিৰ দিনটোত কাৰ্বি পিপুল লিবাৰেশ্যন টাইগাৰ, চমুকৈ KPLT প্ৰতিষ্ঠা দিৱস হিচাপে আজি উদযাপন কৰিছোঁ। আৰু এই কাৰ্যসূচী আজিৰ দিনটো আমি হাতত ল'ম। আৰু লগতে আমি আমাৰ অৰ্গেনাইজেশ্যনৰ তৰফৰ পৰা সকলো সংগঠন, দল সংগঠনক অনুৰোধ কৰিছোঁ, আমি অতি শীঘ্ৰে চৰকাৰৰ লগত আলোচনাত বহিব। এই আলোচনাত সকলো দল, কাৰ্বি আংলং থকাত সকলো দল সংগঠন যাতে আমাৰ লগত সহায় সহযোগ আগবঢ়ে, তাৰ লগে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ স্বায়ত্ত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য মিষ্টাৰ তুলিৰাম ৰংহাং, লগতে আমাৰ MP ডাঙৰীয়াক, লগতে টিম কাৰ্বি আংলঙকো আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে আমাৰ কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ আৰু ৰাজ্য চৰকাৰৰ লগত আলোচনাত যাতে শান্তিপূৰ্ণভাৱে হয়, তালৈ আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ শান্তি হওক, তাৰ বাবে মই সকলো সংগঠনৰ লগতে আমাৰ লগত মোৰ কৰ্মকৰ্তাৰ লগতে অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে আমি শান্তিপূৰ্ণভাৱে কাৰ্বি আংলং বসবাস হওক, তাৰ বাবে কামনা কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Tok dolo ma, mate kopine kachekroi dolo ma, labangso alam neli dak klardak pen kethan kangtung ke, pachini kangtung ke lahelo, je BTR atum ason, NDFB atum ason nangthaksi penap dik atum agreement po pusi kisuman atum ke ha Bangladesh border pen kevan. Thik ason thak netum ke Bangladesh border kevan ta avelo, netum already dak dolaplo, pen netum akemang aphuthak tame netum central sorkar aphan tame, ba state sorkar aphan tame netum ke appeal kori bomlo, pen pi bomlo. Pen bangso alamthe aphuthak pensi non Karbi Anglong team, Karbi Anglong atum ta neli team enolo, alangtum pensi labangso alam akam kepachunpo, si solangdo Karbi arat tame halabangso ahutsi chinidakpo. Lahelo. Reng thekthedetpo, lapen ke bang akhei si nangdongthippo pu, nanglitum matha pensi KPLT aphan nanglitum ningkan 11 lo la pachok. Lapen ilitum Karbi akhei along aphurkimo along sitame ilitum kadokave chinilo je aphrang abang KNV pu ta dolo, KPF pu ta dolo, aphi abang KNV, KPF labangso asong kachepahemphu pon tu nangmathalo, Karbi akhei ke isivet. KNV, KPF ta anke hele ke-ot asong pinaklo, kachetonte dokoklo. La jongsi chetonte dokoklo ne Karbi akhei si thiretpo pusi. Aphi lasong ni a-leader atum aphan sitame public atum choningri dun pen, public atum cherap cheto dun pen nangtum isivet do nangji pu pen aphi abang dothulo UPDS. Lasi UPDS atum ta KNV pen KPF pangrum rapet pen UPDS dolo, UPDS atum chesong pen sorkar pen chetoksi MoS ilitum aphan nangchetokpilo. Labangso MoS pen ajoine pinan Karbi akhei ta Karbi Anglong ta kepaphrang pon dolo. Labang ke kechengsi abang ke UPDS a-designated camp lo nanglitum dobom adim. Lapen aphi ako vangthulo ilitum KNLF atum sitame sorkar pen kadokave non anta chingki chethan bomlo, arms sitame lay down dolo. Latum pen si, latum pusitame sorkar pen chingki chethan bomlo. Ako la asong tin along sitame Karbi akhei aphansi arjap ponlo alam abangke. Lasi non pini jasemet pet abangke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Tuliram Ronghang sir si ilitum along nangdunvekji pulo. Tebophi seta Just imagine, এটা ৰেজিং ডে, আমি এইটো মানিবই লাগিব যে অস্ত্ৰ তুলি লোৱা এটা অৰ্গেনাইজেশ্যনত আমি আজি চব আহিছোঁ। কাউন্সিলৰ মানুহ আহিছে, মই ইয়াৰ SP হয়, তথাপিতো মই আহিছোঁ। কিয় আহিছোঁ? যে এইটো এটা ছিষ্টেম, এই ছিষ্টেমটোত আপোনালোকে জইন কৰিছে, ছিষ্টেমৰ আমি এটা এটা পাৰ্ট, আমি এটা এটা ৰোল প্লে কৰোঁ আৰু প্ৰত্যেকে একেলগ হোৱাৰ পিছতহে ডেভেলপমেণ্ট বা আপোনালোকৰ যিটো সপোন, পলিটিকেলি আমি বেলেগকে ডিফাইন কৰিব পাৰোঁ যে মে বি আমুক আৰ্টিকল আহিব লাগে, তামুক আৰ্টিকল আহিব লাগে। হয়, চব হয়, সঁচা কথা। কিন্তু তাতকৈ এটা ডাঙৰ কথা হৈছে যে প্ৰত্যেকে যাতে ছেল্ফ ছাফিচিয়েণ্ট হ'ব পাৰে, যাৰ লাইভলিহুড বুলি আমি যিটো কওঁ, জীৱিকাৰ উপাৰ্জনৰ এটা যাতে চিটুৱেশ্যন ক্ৰিয়েট হয় আৰু প্ৰত্যেকে যাতে কাকো হাত নপতাকে ভালকে জীৱন নিৰ্বাহ কৰিব পাৰে। সেইটো এটা সকলো মানুহৰ এটা সপোন থাকে, সকলোৰে নিজৰ এখন ঘৰ হওক, সকলোৰে শান্তিত থাকক, জেগাটো ডেভেলপমেণ্ট হওক, ল'ৰা ছোৱালী পঢ়া শুনা কৰক, স্কুল কলেজ বেছি হওক, তাত গৈ আজি ডক্টৰ, ইঞ্জিনিয়াৰ, ডাঙৰ ডাঙৰ অফিচাৰ চব ইয়াৰ পৰা হওক, চাইণ্টিষ্ট হওক। ইয়াত পটেঞ্চিয়েলিটি আছে, জেগা বহুত আছে। মানুহে খালি বুজি পাব লাগিব যে yes, we can do that. আৰু ৱান্স সেইবোৰ যেতিয়া হয়, ইকনমিকেলি যদি কোনোবা এটা All Party Hill Leaders Conference mate APHLC Central Committee atum pen mei ingni pon. Mei along non kevangji Arkoi niphai 21 arni APHLC amahang kethek arni katalonji aphan arsikjet alamthe chingki chethan pon. Laso amei along APHLC ameiphu J I Kathar, kongchunbang Sarkiri Rongphar, laso amei Reception Committee ameiphu Rajen Timung pensi mei chepahemphu pon. Mei along APHLC atiripi along klembangphu ongdung atum chetongdunsi ingsamjin pen mei pachun pon. Meghalaya asor ta chechinine. Lason jo lasi, Bodoland asor ta chechinine. Nelitum si kethan thu. Halatum ta komat tong amen kipidun lone, komat tong amen kangvai lone, la-an ta chinine. Athema halatum a population kapekam ra ilitum aphan nangke kedong sitji aphan lok si klemlo. Lasi a problem ke ante ilitum population pedun nangji. Lahenlo. Population ilitum a population, ilitum aphai pebat nangji. Lahenlo. Lasi nelitum aphrang nang West Karbi Anglong Kopili constituency kaparlo pon Deramukam arong 1985 ahem kikim tekangtang a medical sub center along thangnat akerap ta avedetsi thekdamlong. Laso a medical ahem arji dingklui penta thangnat akerap ponji aphanta avelang. Labangso a Deramukam arong along doctor lapen nurse atum amethang asaikam chiklem klisi lapu ahem pongjong lunsi padokok. Lapen department asor ta thangnat nangkachihumriji aphanta abirta ave. KAAC EM Khonsing Rongpi aphan Deramukam arong arat atum nangkachihumri vang asonte rong arat atum ning arongji lapen doctor, nurse atum amethang a duty pachevangverji aphanta sodak pen pu nangji puta birta longdun. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpale. Pini Arkoi niphai nerkep Diphu along kedo Assam Power Distributor Company Limited mate APDCL atum asai kacheklem pameme ajok Disama Lakhatu, Sarmen Hanse arong lapen Sekari Hanse arong adak atovar ali along kehingpon anujok kekreplit amat ame arihing dak pruplo. Laso ajok ejon amethan apran damjuilo. Bonta birta keripdunlong ahut anke majok ta thangnat akesung kephopon avelang. Laso anujok lar nangji pu batai batai pachinidet aphi ta Diphu arongsopi along kedo APDCL achokomar atum ingsamri pusi laso ahavar arat atum chethanpon rinti. Pini abirta ke la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.